Des pizzas halal au feu de bois jusqu'à 4 h du matin sur Paris. C'est Nordine qui fait le bonheur des habitants de son quartier avec une note de 4,7 sur 5 sur Google. Ici, c'est que du fait maison, de la pâte à pizza qu'il prépare tous les jours jusqu'au condiment. Il a même une formule importée pizza boisson à seulement 10 €. Il a toujours voulu faire ça depuis qu'il était petit. Tu sais pourquoi j'ai ouvert la pizzeria? Depuis tout petit, c'était un petit rêve d'enfance. Mes potes, ils voulaient devenir pompiers, il y en a, ils voulaient être commerçants. Et moi, je voulais être pizzaiolo. Tu verras, il a du choix dans ses pizzas et de qualité, tu ne seras pas déçu. Il a même une création unique, un panini pizza super pratique si tu veux manger ça à ta pause déjeuner. C'est une adresse qui vaut le détour, alors tu sais ce qu'il te reste à faire.